Ces thib no las cab tias nej taab tau ib lub na yom, ces nej taab tau lub sab tom no yom. Nej saib hauv qab tias nej taab tau lub VPLA no lawm no ces tshuav lub VPPA lub sab tom no lub no yom, tshuav no. Ces nej los taus rau no. Taus no ces thaum nej tsis tau xa mas kiag ces nws zoo no yom. Tab sis muaj ib tug phooj ywg neb na rau nej es lawv xa tus link ua phas xas Askiv rau nej ces nej taus txog qhov no ces nej mus khiv rau ntawm qhov ua no na. Qhov tus poj Hmoob me npuab liab liab no yom, tias phan link no, nej khiv rau qhov no. Ces nws yuav tawm no los ces nej mus rau tom lawv tus uas es uas lawv xa ua tus link rau nej no yom. Nej mus copy tus link no, nej khiv rau no ces nws qab los no ces nws copy yom. Ces nej rov qab coj los, nej taus no, ces vaam. Thaum tau no ces nej mus rau lub lus xov no, lub lus xov no ces no tawm no los yom. Tawm no ces npe no ces nej tso nej npe khwv lub thawj thawj lub tab nej taab tod. Ho ua dab tsi ua phej no ces seb nej yog phej dab tsi ces poj niam vam txiv neej vam ces tso xaiv poj niam txiv neej rau ces vas nree pis kawb no xaiv qhov raws li nej hnub nyoog thiab nej lub npe no mas tsum thwb li xab nus khuav nej twb mus tham lawv nyiaj yom. Ces mus thum no los tso li tus qub puag ta tod kuj tau, tus nej thawj lub nej taab yom. Ces ntawm qhov ua, qhov no na, ntawm qhov ua kuv khiv kab liab no yom, qhov no no ces yog nej lub npe tus nyob na. Xws mus tias koj npe Tub no ces koj rau tus T thiab, koj npe Paj no ces koj rau tus P tus P na yom. Rau, ces yuav tsum yog rau tus nyob, xws mus tias Tub Thoj no koj tsum rau tus T thiab tus Tho rau nyob ntawm koj nyob koj lub npe na yom. Ces los ntawm password no ces ob tug password no ces zoo li yuav las has Facebook yus taab yus nco ntawd mas ob tug no na yom. Ces las cab nej taab tau ces nej los nkag lab npaum no. Nej los nkag qhov no ces nws yuav tawm hlo qhov dab tsi, yus tej npe tej uas password los ces nej khev cov cia, nej khev cov ces nej mam coj los pon qhaub saum no, pon qhaub rau ntawm ob qho no, ces nej mam nkag lab npaum ces nws tau os. Yog ces tau li no mas ces thaum nej ua taab tau lawm ces nej los tso nej li password tej npe ces nej los nkag lab npaum ces, nej los nkag lab npaum ces nws yuav tawm no xwb mas, tawm no ces tau na.